Amansızdarбы өнөр сыйлаган кадырман кыргыз калкым. Талантына тамшанып, суусап келген аталар, апалар, эң негизгиси сулуулар, таланттын өңүнө, өнөрүнө, көлөмүнө барысына суктанып келген калай калк, кош келипсиздер. Анда алдыңыздарга урматтуу меймандар, 50-ге чыга электер, 50-дөн ашып кеткендер, 50-нин кандай экенин так айта албай атат. Азыр туп-туура 50-нин кырында турган суп-сулуу жигитти чакырабыз. Ошол жигит деп келдиңиздер. Ал Жайыл районунун ардактуу атуулу, биз тамашалап айтып коебуз, Чүй дубанынын эл артисти, Карабалта тараптын эмгек сиңирген тамадасы, комузчу, дастанчы, кино актер, койчу кайсы бирин айталы айтор, 1-чи курстун студенти, анан пенсиядагы зап кылып, 50 жаштын ээси, 17-де иштеп турган мээси, кол чабуулары менен Талант Асаналиев. Арбаңыздар, шаттуу маанайга аладык. Таге, ушул 50-ге чыккыча эмне кылдың, эмнени кыйраттың эми айтайын атайын. Төө ашууда качып жатым аттың бир. Мен негизи билесиздер, ыр жазам да. Анан түндө отуруп алып 117 куплет ыр жазып, анын баарын окусам эл чыдабай кетет го деп кыскартып атып, 7 куплет болгон чындыкты ушунун ичине камтыдым жеке. Эми окуп көр, угалы. Сенин баскан жолуңду жакшы билебиз. Чын болсо чын дейбиз, туура эместерин туура эмес дейбиз, туурабы? Бирок чындык бар. Эми мындай кишини эметпей көрө албаган жөн уккула. Мен бүгүн буйруса 50-дөмүн, ашууга жетелекмин, өрүүдөмүн, анча-мынча кыйынчылык болуп калса, азыр эмне жашмын деп жеңүүдөмүн. Өмүрдүн төө ашуусуна жеттимби деп эл жыртума отчет концерт берүүдөмүн. Ол деле Кудай. Жашоодо жакшы эле мен элпек болуп, пендемин да бузулам тентек болуп, Кудайым сулуу кылып жаратыптыр, кебетемди боюма өлчөп коюп, 7 туугандан предпоследний болуп келгем, зыңкыйган симпатичный эркек болуп. Капырай. Мага окшош болгонуңда көрөтмө экенсиң. Атекем жыйнап алып жалпыбызды, ага тууган айланчыктап алып урушту, аркалап өнөрүмдү кетем десем, алдап-салдап, улагым деп артыбызды, артымда инимде шаарга кеткен айылга кидайт этип калтырышты. Айылга калган деле ушунча болдуң, шаарга келгенде куратмаксың го дейм. Кое тургула. Ал буттанган, дем басылды, жайлап калдым, аркандап мал салымды байлап калдым, тытынып турмушумду алга сүрөп, тысорык деген тракторду айдап калдым. Атамдын ишеничтүү уулу болуп, айылдагы үй жайын кармап калдым. Баракелди, бу жериң туура. Эми атаң көзү жетти, таланттуу деди. Эми таланттуулар ушунда айылга да тың келебиз да өзү. Туура эле. Байлар казык болсо. 20 жашта оттой күйүп жанып жүрдүм. Суу самырдан көп кыздарга жагып жүрдүм. Кыйраткансып көбүнө көңүл бурбай, элеринен подарка да алып жүрдүм. Телефон жок, ал кезде кат жазса кыйын болуп кыздарды чанып жүрдүм. Чүйдөн алам дедим да план түзүп жүрдүм. Чыйралы ошол күндү күтүп жүрдүм. Суу самырдын кыздарын чанып жүрүп, сүйгөндөрдүн үмүтүн үзүптүрмүн. Сокулуктан келинчек алдым десем, кайра эле суу самырга түшүптүрмүн. Ай, таке. Өзүңдөн көр. Таке, нике кайып, бага эч нерсе кыла албайсың. Ушундай болуп кетти да, байкой калдым да. Атам айтчу, ырыскыңды берер деген,
Оматың саға бүргін келер деген, атаман қалған малжан бүттігөніп, атайын мағарнап белен деген, ақыры оқатымды қылып келем, құдайым енчілеген өнерменен. Мұның тура. Мұның тура болды. Евгений. Ағем кеңменен емгітен келетасың. Тура. Bir bulaqtan önüp çıkkan büçürdönbüz. Bir keste dostlar da köp tizilgenbiz. Қалағанда içmegende içirgen biz. Engsegende ezilgen biz. Anan jeşilgen biz деп тұрайты өрбейсің. Ой, тұрам айтсыз. Сағам не жоқ, сағам не жоқ. Ойче. Эмоция калдырбайдыбы? Ой тургулачы мен, окуйм. Айтып кетіп болсын. Bir bulaqtan önüp çıkkan büçürdönbüz. Bir keste dostlarım köp tizilgenbiz. Taqdırdın tarazası tengdep bergen. Turmuşta şuru sımal üzülgenbiz. Talanttın artı menen tuğandarım. Top dolup bayagılar tüzülgenbiz. Апали. Ушул сабың өтө жакшы болуп тур да. Тура. Аябай жакшы жазыпсың ушуну балам. Ағы барбы? Koyup turgulem ben. Azır men arkandalbay jipsiz жүрөм. Ауытбек бар астымда жүксүз жүрөm. Алдабайм, ешкимге калпайта албайм. Ар кайсөнгө кубулбай түптүз жүрөм. Аялымдан башкага көңүл бурбайм. Анткени мен аппакмын, түптүз жүрөм. Кал. Таке, мени карабайчы. Ама мындайра турчу. Мени карабайчы мында. Тике карабайчы. Чен. Қарай албайды да қайсы бетіменен қарайды. Ал күчүм бар, кубатым толуп турат. Алгыр кушум колумда конуп турат. Ар тараптан жөлөшүп алтын достор, ар кандай тоскоолдуктан коруп турат. Аялыңдын үстүндө аял ал деп, аскырышып ноолар олуктурат. Жаштың деп оттой күйүп жаңын десе, колдон келсе дагы. Акедем. Карма. Барын айтып салмайбы му? Болду. Баяғылар Дароле Кутулалы, Алтымыш Кадыров деген ағабыздың бір мықты Каало деген ыры бар, ошону сага арнадык. Yaşolun sensin kızılı, gülümdün sensin kızılı. Hiç kaçan koydum tarkabayla, suyumdun sensin kızılı. Hiç kaçan koydum tarkabayla, suyumdun sensin kızılı. Sen benim yaşım kalayım, sen benim kolum kanayım. Salamat olun köp yaşaңай, sadağın etip kalayım. Salamat olun köp yaşaңай, sadağın etip kalayım. Bak versin sana Kudayım, baktım oldu ılayım. Barganda 80-90 bola, ballardın görgün ulayım. Barganda 80-90 bola, ballardın görgün ulayım. Barganda 80-90 bola, ballardın görgün ulayım. Мына елуге чыгып аткандар окууну бүткөндө ошол Фрунзе деген шаар бар экен илгери, көргөнсүңөр да. Ошонун бульварында моолар жүрчү экен. Ыр менен айтып берели кандай жүрчү. Фрунзенин кешти.
yaptım unutmadım. Açıldan abbak gülböl gül bölündü. Altını hayda verdim Cemilan'ıma. Kaldırma bu dünyanın gülgeni. Biz balalık kesте çuvağa ağabeysin ırı menen çoğoyduk. Oşondan bir talanttın jaşlığını estetip koyalı. Arman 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 Tanrılayım taraldım o kaysıl günü caraldım. Yüreğimde lezzet verdim eğil yoksun aydan tamamım. Gündür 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 ay bir geçirgen gündür ay oynamandım aldırdım antimizden ben Yüreğimde tutan kaygı, kaygı beni kurcalandı. Bir de cürüce talvay, kurmuş sırınca çalvay. Banga kırmızıydı ekimizdi bir dakika bölük saldı. Gündür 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 ay, bir geçirmem gündür ay, oynamam aldım. Antimizden ben güldürdüm. İki dalgın söndü bayı, derinde gülsün silayı. Derinden uzak ben geçsem, gelmeginde buradaydı. Yaşlı calın canımda, boynu gülü canımda. Adınızın armado, adılaşın tarımda, tarımda, tarımda. Ölümün sarında, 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 boş odanın sarında. Şu gitara menen bala kesте көп ырдап жүрдүк. Анан эң жакшы көргөн инструментим ушул болчу. Кийин комуз ойнодук, аккордеон ойнодук. Анан şu жана эшиктен ушу байкелерин сурады, бала кезиңде ырлардан ырдап бересиңби бир деп. Какен Алмазбековдун сөзүнө жазылган, Байдылданын сөзүнө жазылган тамашалуу ырларды бактын түбүнө отуруп алып, ырдачу эле кыздардын бүт ошондо сүйүп калчу да бизде. Biri gülöt talaktap, biri biyle şalaktap, tuğra jolda 5-6 oturgan ele şaraktap. Orok çeken alıvay, oyrondordu tanıvay, botambular kimdese pars gülat sarvay. O jarıktı karаңыз, on komurun karagız, olturmayı jalmanıp, oşol sizdin banаңыз.
Tigil sakal koygonu, tilek mattın oyrunu, Karaşımcan semiz kız Alimcango bol dolu. Kızıl tazıl giyimden kızlar kokşop giyingen, Tuğrap dürüp kızlardı tuğbalavı dep dürüm. Antivalar katkırıp, nargetti bastırıp, Kanday gana kor boldu, kayran bizdin yaşçılık. Dep durup dostuna kayrılıp dur. Ey dostum sen bilgenden enne jaman, Desem alsa oylanıp bintet tanan, Birin çügülü jerge dodom olboy, Maksatsız yurt kotorup göçkün zaman, Atene'nin tarbiyası caman bulup, Ekinci essiz bolup öskön zaman, Üçüncü cegaygıdan ceturmuştan, Ünküyüp azap çekip çökkün zaman. Ayalı güyesinin başına tap, Dörtüncü baş erkektin öpkün zaman, Beşinci geçe küsün büt unutup, Baypağı göğü göngü öpkün zaman, Beşinci geçe küsün büt unutup, Güynügü göğü göngü öpkün zaman. Kırgız elinin şumdukta bir talantı var atabız. Hazır oşol Şeraliyip atabыздın uağında sonun çıkargan, bir sonun çıkarmasın ırdap bireyle. Var bikinisi bayanı, Bahçetin ayıl hayalı, Yüzüne işke baradı, Üç alıp yaşlı bayanı, bayanı. Girişlisin can samandayla, Cırmavay durma cangayla, Demide bir dokuz aklım, Demide kıskanmayla, Demide bir dokuz aklım, Demide kıskanmayla. Aykalmay sözdün tügönün, Açışıp etti yüreğim, Kıyalı durdum yenaya, Kılçakta vappam çüröğüm, çüröğüm. İşine kaldı kayrılık, İşsiz de varan ayrılık, Kızmakta gittim ben bakır, Kıskangan oldum ayrılık. Kızmakta gittim ben bakır, Kıskangan oldum ayrılık. Andan son gördüm yüzünde, Aldırıp çattık yüzünde, Şahit bir turlan gezegen, Şahit kışkan yüzünde, yüzünde. Baykalmay böyle yaylanan, Başlanır sırma kaylanan, Gündür gözüyü kurtarın, Gül tutmuş senden aylanan. Baykalmay böyle yaylanan, Başlanır sırları kaylanan, Gündür gözüyü kurtarın, Gül tutmuş senden aylanan. Baykalmay böyle yaylanan, Başlanır sırları kaylanan, Gündür gözüyü kurtarın, Gül tutmuş senden aylanan. Gündür gözüyü kurtarın, Gül tutmuş senden aylanan. Zalkar, komuzçu, obonçu, atkaruçu, geni bol çalgışı Nurak Abdurrahman деген атабыз. Ошон Nurak атабыздын баарыбыздын жүрөгүбүзгө аппак сүйүү деп бир сонун обон чыгарган экен. Сүйүүңүздөр аппак болсун деп ырдап коелу. Bütün meleğin ay, Sen özün duyma, Bütün darbular. Sen özün duyma, Bütün darbular.
Элүүгө чыктым, мындан аны рыдабайм, бир жолу кыздар жөндөр дап коелучу деп ая суранган. Азыр Чубак агабыздын кыздар айын такемдин суроосу боюнча Пири Ырыспай детем, Ырыспай агабыздын ырында басак болбойт, сагыналычы келчечи. Asman can degende çağırılgan, baykozuzlar canına kalırlar. Çabalık makaban, yalnız senin elesine canırgan. Ağzında seni oylop canamın, boş ol gündür bütkönümde kanırgan. Çımındaşır canı göçüp çıraktan, ailesinde dil oturcu vatan. Cüröktürdün karışkanın kıçacı, alız kaldır almadık kuraktan. Çerçele o tügönmögön büyönün, min gaydalar muzgalı bulatan.
бақыр махаббаттың айласы. Сағындым мен жолықшының айбашы. Бұрынғыдай күтіп жүрем азырда, бұлбұл құштың терезінде сайрашын. Аллақта жоқ желек бақшадан, айтшы деген асыл кечім қайрасын. Арбақта жолық желек бақшадан, айтшы деген асыл кечім қайрасын. Заманыбыздын залкары болгон Нурак Абдрахманов атабыздын «Бул дүйнө» деген чыгармасын дараметимдин 7-шинчи аткарып берейин. Кабыл алып коюңуздар. Жарыкчылык өмүргө кимдер келип кетпеген, жаркыраган аламга кимдер тазим этпеген. Жалгыз жол татаал жол бир өлөргө кепкенен, а бирөөгөң азап менен арман муңун чектеген, ай туңгуюкка кеппеген. Жаралганда дүйнөгө жаңжал салып ыйламай, күч кубатка келгичеңи ата энени кыйнамай. Эрезеге жеткенде эл мүдөсүн сыйлабай, жаман адат күтөбүз көрө катты жыйнамайды, кара жанды кыйнамай. Бул дүйнөнүн байлыгын жалгыз эле балчу бар, мансап үчүн эл журтунда курманды качалчу бар. Адамзаттын ушулар убалына калчулар, арабызда болбосунчу адамдыкты танчулар, ай акыр заман салчулар. Максат менен чырмайлой, ызат сыйга чулгайлой, өмүрлөрдүн чак түшүңө алтын жаштык турмайбой. Каран калсын көрө кат, алдаркасын ылгайлы, эл журт болсо биз болорбуз, эл мүдөсүн сыйлайлы, эркин дүйнө турбайбы. Өткөн өмүр качкан куш канаттары дилдиреп, гүл жайнаган бакчаңды гүлүк мезгил бүлдүрөт. Жан дил менен барктайлоо жаш күндөрдүн үлбүрөк, тагдырларга бөлүнгөн өмүр канча ким билет, бакыт канча ким билет. Кырчын жаштын кадырын кыярганда билерсиң, кызылыңдын кадырын сен кубарганда билерсиң. Бар байлыктын кадырын сен чачылганда билерсиң, бакталайдын кадырын сен басынганда билерсиң, качырганда билерсиң. Бир берилген бул өмүрдү бүтпөчүдөй ойлойсуң, болбос ишке коргулуп оюмчуктай ойнойсуң. Шумкар болуп сызасың сен, жылан болуп сойлойсуң. Миң сырлуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, ай 1000 жашасаң тойбойсуң. Миң сырлуу бул өмүргө
100 жашасаң тойбойсуң ай, 1000 жашасаң тойбойсуң. Чоң рахмат. Так, мындай болуп атат досум. Жеңишбек туктуң да. Не болду? Угул эксиң. Жок. Анын Америкага кеткен атат. Качан аман кайткан жок. Кетет экен, мынауунду ушул сеникинен баштап туруп 50 жылдык өткөргөн шеринен токтотобуз деп чырчарып атат. Ама сенчи, абир Адилет. Ал өтпөйбүз биз. Адилет деп койма, Адилет 52 деп койгон. Алын ой мындай да 4 жыл Америкада жүрөт, өзү 50ге чыкканда келе калган атат да. Ой, ата. Муну кетирбей алып калыш керек. Не кылбайт? Ал кетпе десең эле кетпей калбайт, ал кете берет ал. Эки жолу бар. Так. Бирөөсү мына менде канча концерт койдук, ошонун баарын жазуу акчасы түшкөн менде бар. Экинчиси чукуйбуз көзүн. Барбы чукуй турган жери? Мына маякта кагаздар бар. Мисалы мына айтайынчы, баягылар тобу качан куралдык эле? Билесиңби сен? Баягылар тобу Билбейсиң, билбейсиң. 2010 жылы декабрда куралганбыз. 13-жылы, э? 13 жылы. Туура. Мына быйыл 10 жыл болуп атат. Ошол куралган жылы спорт сарайга чоң концерт бергенбиз. 2,5 миң киши келген. Туура. Мына ошондон түшкөн акчаны баягылардын фондун түзөбүз деп алды беле? Алган. Сен алдың беле акча ошондо? Түшүнө, болбоду. Андан кийин 2015 жылы так ушул жерде филармонияда эл тим эле букылдайт. Жүнүн жейт, килки. Канчалаган акча түштү, анын акчасын дагы баягылардын фондуна деп алып коюп, бир тыйын берген жокпу? берген жок болуш керек. Андан кийин 17 жылы жазында жаз кайрыктары деп коюп турубуз. Мында акча түштү, мындагы. Анда да эл шумдук, э? Анда дагы бүтүп эле билет жетпей кайталап коюп ушундай болбоду, билесиңби? Ортолоруна чейин билет коюп, үлө акча түшкөн, билесиңби? Туура. Ошонун баарын эле жеп кетип атпайбы? Ким жеп Бул атат? жеп туруп, акчаны адалдаш үчүн Америкага чыгып келе калыш керек болуп атат да муну. Кармап калыш керек муну. Точно. Не дейсиң? Далил кантип дейсиң? Муну бир билсе, кенедейинен 15 жашынан бери дос болуп чогуу жүргөн Аман билет. Ошонун ичине коколоп койсок кайтат. Туура, Аман. Чакырайм. Аман. Келчи. Келчи бер. Могу байып атат, э? Мен азыр чыкпайм. Азыр чыкпайм, тур. Чыкканда эмне кыласың? Не болду? Сөздүн кыскасы, Жекең Америкага качып атат. Мына жакта канчалаган концерттин баарын акчасы жок, баарын жеген, баягылар фонду деп чогулта берген. Жок ошол акча. 50 жашың өткөрөсүң? Кудай буйрса өткөрөм. Буйрубай калды ошол. Буйрубай калды. Көп өткөрөсүң, көп өткөрөсүң. Чын кеткен аттыру. Кеткен аткан не кыласың? Сен мындай кыл. Мраморныйга 2 этаж үй салдыңбы? Салдым, Кудайга шүкүр. 2 машина алдың, аялыңа бирди, өзүңө бирди. Алдым, не болду? Мына сен жеңиш менен чогуу жегенсиң, значит. Айтып кой, айтып эртерээк айтып камалып кетелегин айтып. Мындай кыл. Же өзүң мойнуңа ал, же болбосо камаласың, же ким билет ошону айт. Болду. Жо, мен Кудайга өзүмдүн эмгегим менен эле салдым. Мен алардан эч нерсе алган жокмун. Сен Курчак театрда иштейсиң. Ооба, Курчак театрда. Киши театрда иштесең да бир жөн, Курчакта иштейсиң сен. Анан кайсаң 2 этаж үй саласың жеңиштен албагандай. Айлыгың 10 миң, туурабы? Жо, талабай кое турлачы, мен кээде сурап алып кайра берип койчумун. Муну деген мен билем точно. Бир билсе, бир билет. Ала шопур. Күнү түнү жанында жүрөт. Туура айтасың. Шопуру. Чакыра. Алда үй салып алды, шымшыгы. Отак. Чакыра. Чакыра, абыр. Абер. Келчи. Болчу. Басканын башкага бир. Басканы бөлөк айма. Болдум, туруптур. Калдан. Абыр. Мындай сөз болуп атат. Бу экөө мени чакырып алып айтышты. Просто сен 50 жылдык өткөрөсүң да? Буйрса өткөзөбүз. Өтпөйт аның. Эмнеге өтпөйт? Ошо меникиде өтпөйт экен, сеникиде өтпөйт экен ошо. Сеникине көп бар дечи, меникине эмдик. Мындай болуп атты. Айтсын. Ушул 10 жылдан берки коюлган концерттин акчасы каякта, ким жеп атат, каяктан болуш керек, табыш керек деп экөө башым баштап туруп, мен да кошулуп атам. Сен билесиң каякта ошо. Концерт бүтүп-бүтпөй эле тытып алып кетип атпайсыңар? Бөлүшүп эле. Каяктан ким? Сен алдыңбы? Бөлмөгө үй салдың беле?
Алган. Салгам не Эки болду? машина алдың беле? Алган. Мына. Эмне болуп тур эмне ал? Ушул сен Кесилесиң. аман, Амир болуп ушу жеңиш үчүн бирсиң да ушу экөөбүздү бөлүп эле жүрөт тура. Ой аны ой иштеп барып келип атпайбызбы буда? Россияга барып келип атам дегендей. Анан ким жеди дейсиң мына аман жеген жокмун дейт. Мен жебесем өзү жеңиш анда жеңиш. Таке. Далилдеп бер. Бул Россияга барып келип атат чындап. О? Барса балким билгиспей калайын деп барып аткандар кайдан билесиң? Точносын айтчы. Ой мен жалгыз барбай үй бүлөм менен барып келип жүрбөйм мен сиз. Ошо үй бүлөң менен билгиспеш үчүн барып атасың. Ой койчу. Абир, Болбогону? бери кара. Айт. Эй, же мойнуңа ал. Эмнеге алам? Азыр ушундай болуп атат. Мойнун алып кесилип атат. Камалгандар камалып атат, кускандар кусуп атат. Же кимден билет айт ошону. Болду. Тесирек. Бол батырак айт. Бирден чакырып мындай эметкениңерге караганда ушу 80 аганың шеп го дейм мен тиги. Анан ким болмоду? Сен Эй, Эма. сен билесиң. Сен жесең, жедим де болбосо айт. Ким? Эй. Ким? Айт. Мына баарыбыз эле Айтсын. бирдей элебиз го. Мына экөө жүрөт го. Ким экөө? Шеп мененчи. Таяке жейин болуп атпайбы экөө. Адилет бе? Бир сом элтиндай болуп экөө. Шеп Америкага кеткенде тиги сарай ала калдыбы? Кочкордон. Туура, Бири өткөндө бир машинанын аркасында отура калып элечи. Анан кредит анан 1,5 миллион деген байкап калдым. Сен кошунасың, дагы эмне алып атат? Айт. мен неме эстедим? Бул деген жанагы пародистий уйларды сатып алгам да. Сүт бактындагы. Эң негизгиси мына. Ал 6 кыргыз уйдун баасы бирөө. Эң негизгиси былтыр жеңиш Америкага чыга качты. Ооба. Кайра келди өлүмүш болуп туруп форель деп кафе ачып салбады. Кайсыл акча качты дейсиң? Ошо биздин акча. Эми айта аласың. Биздин акча, ошону кустуралы, же чукулда каматалы эмне кылалы? Мындай кылалы. Азыр адилетти чыкылып туруп тутуштасын ошондон тактап сурап алып тургандан баштабайлы. Кандай дейсиң? Ошону. Адилет керек бизге. Адыкен чакыр. Тайкежен ок, Тайкежен. Адилет. Адилет, эй! Ай, бак, сен эмне кылар экен эми та. Өзүдө араң эле жүргөн эмес сахар болуп та. Жеген кишидей басып атат моунуңар. Оо. Басканы Капталдабы? Карашы. Келе. Крышасы Тайкеси да. Коргойдо атат, эй. Омай. Жөлөп атат. Тоңгур ой. тур ушул. Ичкен жегени күч. Айт, түшүндүр. Тес. Чөнтөгүңдө дарың барбы? Биринчи дарың ичип алчы. Кулай турган жериңди жумшактап ал анан мында. Ооба мындай. Жайчылык бе? Бирдемке көтөрүп Айтчыланы чыккан. айт. Адыке мындай. Балдардын баары чогулуп эле, эми сөздүн кыскасы сенде болуп атат да, сөздүн учугу келип сага такалып атат, сен ичип жеп Айдалабай, айт. Кыскасы Кесилесиң. Тайкең өкөң. Кесилесиң же кусасың ошо. Эмне? Баягылардын ортосунда чогулган акча жок. Тайкең жеди, Тайкең жанында жүргөн сен жейсиң. Кесилесиң, кесилсең эртерээк кесилип кет, кайра эрте келип каласың айт коюнчу. Эрте келсең эрте келесиң, азыр 51-иңде кетсең 61-иңде келип каласыңбы? Көп болчу, Мойнуңан 10 жыл берет. Эмне себептен эмнени жеп атабыз? Баягылардын ортосунда чогулган фонддун акчасы жок. Бирөөң Америкага качып, мына Кочкорго чыгасып, уй алдың, жер алдың, бияка келип уй алып атасың. Сенде да акча деген. Алсам мен өзүм оокатым кылып атам. Ошо кайсы акча калды ошонун? Мен өкөм жакшы билесиң деп атам. Же үй алып, же уй ал да өкөн бирөөнү. Үйдү алып, уйду да алып ошо. Сен уй албайсың. Уй албайсың ошо. Адилет, мындай кылчы. Чурулдатпайм ол. Мойнуңа ал, же Тайкең канча алды эле ошону айт. Же болбосо кесилесиң, же кус. Мен кесилемби? Кесилесиң. Ооба, сен неге? Сен болсоң анан Коо тур, сен мойнуң ал да мен видеого тарта калайын. Жок, мыйзам менен жашайлы деп эле жанагындай эле тарт. Авир, буларга ушуну сен айтып атасың мага. Ой, күйгүн, ой, боор ооруп айтып атса кайра боорго түбөттү. Мен болду, айтчы, таке, айт. турасын айтып атат демей. Кесилесиң. Бол. Аман, Не? эшикте кошуна туруп сен ушуну кылып атасыңбы? Анда санда болуп атсам эмне кылайын? Сен алдыгы видеого тартып айт. Кел, мына айтасың. Мен Кожо берген Адилет. Кожо берген Адилет. Каяктыксың? Кочкордон. Мындан ары. Жеринде унутуп атат. Баягылардын мыйзамынан чыкпай. Жашайм. Жебейм. Тайкем кошо жегенде. Тайкемди кошо айтам, жеген деп айтам деп айт. Айтпайм. Эмнеге айтпайсың? Айт. Кесилип кетесиң, айтып коем. Жөн кесилип. Жок, эмне болуп атасыңар? Акча жок, сен айт.
Çok ay. Değil mi? Şu aramızda bir kişi olsa. Var mı? Bu. Oy, ne oldu? Oy, gelsin. Жеке кандай? Çuru uçut şöyle ya. Жакшыбай? Qandaysınız? Yaxşı. Ya мынау жиндин өтө ыйлап атат эң. Ay benim yeğenime kim tiydi? Өзүлө ыйлап атат. Ya котучай. Кошо талашпай. Бул жерде жакшынакай эле сүйлөшүп турганбыз, туурабы, балдар, я? Турат. Мына жеке мынанча концерт койдук, ушунун баарын уюштурду. Ушундан түшкөн акчага мен үй салдым, сен үй алдың. Туура. Тигил үй салды, бул үй алды деп эле атабыз, сөз эле. Сүйүнгөнү жетпей ыйлап атат окшойт, көзүңө ак түшкүн. Көзүңө ак түшсүн. Ben yeğenimdi ilatpağıla. En negizkisi 51'ge çıkkan ilay başları giyin dağı жақсы okşayt bulayım bakış. Ay negizi göngül kaltırmağlaşı dostlar. Bileğini ilatıp ne kılasar? Ne kılasar ilatıp? Kapıstan tiygen ok jaman. Kıstalışta жоқ jaman. Aramdı tar görüsötüp adiletsiz sot jaman. Barынан da tuğandar saparlaş yürüp bir günü satıp ketken dost jaman. Hiç kaçan dostluk bölünbösün, satılmasın. Beken bolalı, ilavağla. Çiğe tapsa sanap jeşkin, Sarap jeşkin, жаш кезде шоқтық қылып таяқ жешкен, ayak jeşkin. таппаймын берер дүйнө досторыма, таңдашып жакшы кыздың аяш дешкен. Dostlarım imanға жол салгылачы, dostlarım elde kүйүп жангылачы. Өзгөрсүн жакшы жакка тагдырыңар, Өзүңө ушул бойдо калгылачы, өзүңө ушул бойдо калгылачы. Азыр мен арзу үмүт ынагымын, сүйүнүн берипсиңер гүл азырын, силердей асылдарга кошконуна миң ирет жаратканга ыраазымын. Dostlarım imanға жол салгылачы, dostlarım elde kүйүп жангылачы. Өзгөрсүн жакшы жакка тагдырыңар, Өзүңө ушул бойдо калгылачы, өзүңө ушул бойдо калгылачы. сүрөшкөн бүлүк болсом жарыштагы, таптаган саяпкерим алыстагы, сезилет силер менен чечилчүдөй, досторум турмушумдун табышмагы. Dostlarım imanға жол салгылачы, dostlarım elde kүйүп жангылачы. Өзгөрсүн жакшы жакка тагдырыңар, Өзүңө ушул бойдо калгылачы, өзүңө ушул бойдо калгылачы. Dostlarım imanға жол салгылачы, dostlarım elde kүйүп жангылачы. Өзгөрсүн жакшы жакка тагдырыңар, Өзүңө ушул бойдо калгылачы, өзүңө ушул бойдо калгылачы. өзүңөр жап-жаш бойдо калгылачы. Kamçıbek Yusuf ağabeyimizin ömürlöş bolsam sizge men de yanırın. Tak.
Kapısam var ilişkemen, kabılıp kaldım sizge ben. Karaşın kandı dürgüdü, kaltırava gitti büttenim. Karaşın kandı dürgüdü, kaltırava gitti büttenim. Salamdın aytsam sizge sanaga saldım bütbödüm. Tüyüşігім қолдан талашып түгелешап болсам sizge Tüyüşігім қолдан талашып түгелешап болсам sizge Ар түні жарты түш көрдім, азапқа салдым бүтпөгім. Өткөріп бірге өмірді, өмірлеші болсам sizge Өткөріп бірге өмірді, өмірлеші болсам sizge Kapısam var ilişkemen, kabılıp kaldım sizde ben. Karaşın kanlı dürgüdü, kaltırava gitti büttenim. Karaşın kanlı dürgüdü, kaltırava gitti büttenim. Karaşın kanlı dürgüdü, kaltırava gitti büttenim. Kaltırava gitti büttenim. Сыймык Бейшекеев досубуздун Жакшынакайым аттуу сонун Жакшынакай ырын аткарат. Suransam uqpas, sözünde alaydım, sularda yakkan, gündüz samaydın, sesimin tırnağım, gülmüm gökyüzüm, seni alıp elçim, ay yoldu karaydım. Jakşınakayım, jar belelesin, can düğünüm bele, ay diyeceksin. Yaşıl jarık nur, yağan yol benim, kaçan gelesin, ay kaçan gelesin. Kan teyin büttün, bezlerdin gömün, kalabayım senden, gözlönün benim, karanın benim, karanın bizde, karayıp baratay gözlerim benim. Jakşınakayım, jar develesin, can düğünüm bele, ay diyeceksin. Yaşıl jarık nur, yağan yol benim, kaçan gelesin, ay kaçan gelesin. Süyönüm bitti, tuşalık değil, süyüsüz yaşa, buğdamız benim, kumatı sıykır, yüzümü gelin, kucakta aldın, ay usalık beni. Jakşınakayım, jar develesin, can düğünüm bele, ay kaçan gelesin. Yaşıl jarık nur, yağan yol benim, kaçan gelesin, ay kaçan gelesin. Yaşlılardayım, jar develesin, can düğünüm bele, ay diyeceksin. Yaşıl jarık nur, yağan yol benim, kaçan gelesin, ay kaçan gelesin. Kaçan gelesin, ay kaçan gelesin. Биздин аялдарыбыз каяктан экенин айтып коелу деп
айтып атам, Табылды Ақтанов ағабыздың бізге арнап шығарғандай нарындан тапқан махаббат. Al gündü жүрем ай unutmay, atыңдың атай мей уғызбай, ayarlap gündün ay geçirem, asmandan appak bulutay. Asmanda yappak asmanda yappak oy, asmanda yappak ey bulutlar. Gör almaz gözdür ay bizge de, köp sözdün aytar oy tizmelip, köp diler içten aytımızın, göz tibeseken ay sizge de. Göz tibeseken ay, göz tibeseken oy, söz tibesekeni ey sizge de. Jabırkap öңdün yazarmın, can sırım içken oyga atarmın. Yaratkan jalgan ay dünyada, жалғыз siz üçün ay yaşarmın. Жалғыз siz üçün ay, жалғыз siz üçün oy, жалғыз siz üçün ey yaşarmın. Ansız da ömür ayazayar, az çıkar sizde yoyayalı zat. Nasihat bolup ey tübölük, narından tapkan ey makabat. Narından tapkan ey, narından tapkan oy, narından tapkan ey makabat. Aktaladan tapkan ey, нарындан тапқан ой, Sokuluktan tapkan ey makabat. Qoçqordan tapkan ey, Sayақтан тапқан Çımqorğondan tapkan ey makabat. Narına tapkan ey makabat. Баяғылардың ең бірінші ырдап танылған визитка ыры «Сен білген жоқсың». Драматург Болот Тасмаев. Alıstan bir sen üçün gelgenimdi, sırgılıp kızıl güldü bergenimdi. Sen bilgen yoksun ay, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun. атыңды ақ барақа жазғанымды, анардай қызыл өңден азғанымды, сен білген жоқсың ай, сен білген жоқсың, сен білген жоқсың. Үйіңді жал-жал қарап өткенімді, Gözümden ısık yaşты төккөнімді,
Sen bilgen yoksun ay, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun. İçimden süyümünde baytkanımıdır, Düşkürü büyük amalsız kaytkanımıdır. Sen bilgen yoksun ay, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun. Yüreğe katıp koygun sırlarımdı, Kağızga yazıp koygun ırlarımdı. Sen bilgen yoksun ay, sen bilgen yoksun, sen bilgen yoksun. Düşümde seni menen jürgönümdü, ezilip erkin oynop gülgönümdü. Oy sen bilgen joksun, sen bilgen joksun, sen bilgen joksun, sen bilgen joksun, Sen bilgen yoksun, sen bilgen joksun, sen bilgen yoksun, sen bilgen joksun, sen bilgen joksun. Sakalın bu bakmaskan çoğ atalar gezigipke bir gezde gez gelişet. Alamat soğuş bolğon al gezde dep atalar azıraytıp eskerişet. Atadan eneden da ajırашıp ar jerde jetim balдар kalgan dešet. Atası balası da mıltıq alıp alamatkan maydanға bargan dešet. Enелер жумушун аткарышып тынчыбай тылга иштеп кыйналганын эзилип өспүрүмдөр эргенип балалык таттуу күндөн кур калганын айтышат аймон чоктой жигиттердин ок тийип кара көзү жумулганын. Капталдан кара тумок каптап кирип кайран эл нанга жетпей кырылганын.
Чоң рахмат. Эч качан жер жүзүндө согуш болбосун. Кийинки аткаруучу чыгарма атамдын автордук чыгармасы менин иним Кабылбеков Рамазан сиздер үчүн аткарып берип койсун. Жер жүзүндө согуш болбосун. Elili ruhların jogotposun, adamlar birbirini ogatmasın. Aradayım bir kurcaşo tinçlik orunap, yeryüzünde soğuş bolbosun, yeryüzünde soğuş bolbosun. Alamdı tolkutmasın, köpüktürdü korkutmasın. Apalar yaşın tügüp kalbasın deyip, Suranan gündöp jaratkandan, yeryüzünde soğuş bolbosun, yeryüzünde soğuş bolbosun. Alamdı tolkutmasın, köpüktürdü korkutmasın, jerimde tınçlık orunap, yeryüzünde soğuş bolbosun, yeryüzünde soğuş bolbosun. Sulu şargan maydanga aylanbasın, sur bulut ala togo bayralbasın. Hardanıp жүрөктүн ышын алган, yeryüzünde soğuş bolbosun, yeryüzünde soğuş bolbosun. Alamdı tolkutmasın, köpüktürdü korkutmasın, jerimde tınçlık orunap, yeryüzünde soğuş bolbosun, yeryüzünde soğuş bolbosun. Çok rahmat. Жарқыратқан тереземди, жарық нурға теңесемди, асылырға бөлөсөмбү ата энемди. Ырыс кут бар жерде жүрдүм, ыйманы бар пенде кылдым, а мен аттың эмне кылдым ата энемме. Жылдар жолун кешейинчи, жыргалыңа жетейинчи, жыттап жүрүп өтөйүнчү жаным апамды. Асқан сонсуң асылыксың, ар бир айткан акылыңчы, үлгү туткан батырымсың, алтын атаке. Жүзі жарық күлөңүндөй, жүстүн айткан тилегиндей, жүрөк жоктур жүрөгүндөй ата энемдин. Жалын өмүр тутамындай, жыргалымдын бутагындай, кең дүйнөнүн кучагындай ата энем
tutkan batırınsın altın ata Yıllar yolun geçince Çırgavına jeteyince Çıttap yürü ötöyünce Canım apamda Az kaz olsun asılımsın Har bir aytkan akılınçı Ülgü tutkan batırımsın Altın ataken Ülgü tutkan batırımsın altın ataken Günö men demez, günö sen demez, günö 50 yaşta ekoz demez. Parçaydın günü, özün gel yalnız, ömrünün gülü, ayıka düşüp aklımda, oylordun aydın, oylordun da, ayıka düşüp aklımda, oylordun aydın, oylordun da. Düşüncü canım, tabiatın, düşün söylege, süyersün dayın, gelsen cimağa, kımbatım sevgilim, sağındım seni, sağınçım benim, gelsen cimağa, kımbatım sevgilim, sağındım seni, sağınçım benim. Yaşo bir gelir, süyümün gelir, canını şudan, korkuna gerek, gün ölen demez, gün ösen demez, gün ösüydüm, pek öldüremez, gün ölen demez, gün ösen demez, gün ösüydüm, pek öldüremez. Ay, oy, Altmış, 70, 80, 90 yaştagı atalarıga, apalarıga arnap Bek Borbeyip tankı süydürüm. Kızıl gül gördüm, yürü karbaldı, sezimleri kaykı, suyum arnaldı. Gülgöz etmedim, tağdır uşunday, kaysarı uşat, kaygı uşunday. Tamçı tamçı, tamçı şüdürüm, dağalına gelmey gübürünüm. Kanca kanca sulu kızlardım, bir
aktım üzüldüm. Alçumun tosup boynumdan cıttap, göbürçüm göldey gödönüm ıttap. Al gündür kaldı arman orolgon, ha balkim jomo balkim bol bol. Tamçı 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 şüdürüm, taң aldına жетпей gömüldüm. Kança kança sulu kızlardım, kirpiginin göz yaş bolup, kirpiginin göz yaş bolup, kirpiginin aktım üzüldüm. Kızıl gül gördüm, yürek armaldı, sezimleri kaykı, suyum arın aldı. Gülge jetmedim, tağdır uşunday, kaysarı uçam, kaygı kuşunday. Tamçı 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 sürürüm, taң aldına жетпей gömüldüm. Kança kança sulu kızlardım, kirpiginin göz yaş bolup, kirpiginin göz yaş bolup, kirpiginin aktım üzüldüm. Дағы bir түнкү сиренада аттуу жагымдуу bir чыгарманы талант досубуздун урматына Жарықты куп пенелеп, жылдызды көккө себелеп, түн келе жұмсақ жылу, көз кылып айды тегерек. Жымыңдай жылдыз түймөндөп, ай санайт барын түйгөндөп, ак кулар ойнойт өркөштүп, толкунун минип жүргөндөп. Жымыңдай жылдыз түйгөндөп, ай санайт барын түйгөндөп, ак кулар ойнойт өркөштүп, толкунун минип жүргөндөп. Uçaktap жұмсақ bulutтай, сүйемін дедің ұлытпай. Ошол сөз қызыл гүл болуп, жүрөктө өсөт уруктай. Unutпайм өшкөн кезимди, өчүрбейм ошол сезимди. Сүйүмдө кармайм тугулуп, жылдызга толгон көзүңдү. Unutпайм өшкөн кезимди, өчүрбейм ошол сезимди. Сүйүмдө кармайм тугулуп, жылдызга толгон көзүңдү. Жарықты куп белелеп, жылдызды көккө себелеп, түн келди жұмсақ жылу, көз кылып айды тегерек. Жымыңдай жылдыз түймөндөп, ай санайт барын түйгөндөп, ак кулар ойнойт өркөштүп, толкунун минип жүргөндөп. Жымыңдай жылдыз түймөндөп, ай санайт барын түйгөндөп, ак кулар ойнойт өркөштүп, толкунун минип жүргөндөп. Kerim Turap ağabыздың eski tam ayıldığı sağınıp var.
eski tamin turat kışlağımda El vakıdan eşi yok dep buz bağıla Tübü bir tuğan bolom men silerge Tüngülüp dizmeğerden sız bağıla bir tuğan bolom men silerge Tüngülüp dizmeğerden sız bağıla Sız bağıla Bozorgon bostan tursa yol boyunda Bordoş biri var de boynogula Atini hak dilekten salgan eli Arvağın unut kılıp koy bogula Atenim ak dilekten salgan eli Arvağın unut kılıp koy bogula Koy bogula Göz salıp az bol sola bakşağına Cerimdin alakanday saktağıla Tağırga aylagança barbay kalsam Dizmege ballarımdı kattağıla Tağırga aylagança barbay kalsam Dizmege ballarımdı kattağıla Kattağıla Tağırga aylagança barbay kalsam Dizmege ballarımdı kattağıla Talant dosubuzga kelgen selkiler koşkula. Hop tartıp sizdi can dine Opolcu düştü yüreğim Oyundan bari siz bolup Bari siz bolup Ay siz bolup Orlu canday Canday yüreğim Oyundan bari siz bolup Bari siz bolup Ay siz bolup Orlu canday Canday yüreğim Ünümüz çıksa dal bolup Uvayım tartıp kıynalam Kayaktan sizdi gördelim Sizdi gördelim Ay gördelim Kapıraymınca candı kıynalam Oy
мынча капырай мынча жанды кыйнаган Uyralar candı giyim ayar Üvöstürsün otuğun Belgisiz boydun alalım Boydun alalım ay kalalım Koşumuz selgi, koşumuz selgi Selgi koşumuz Belgisiz boydun alalı, boydun alalı, ay kalalı. Koşumuz selgi, koşumuz selgi, selgi koşumuz. Kийинки 50 жаш кимге адилет талантка өткөстөлө эми талант наркы талантка өткөскөн атат. Кийинки жылы Кудай буйруса Талант Сыдыков досубуздун 50 жаш майрамына чогуу бололу деп эстафетаны узатып коелу. Кол чапыңыздар. Елуге чыккандар билет да бел болбой калат деп куртагат экен. Рахмат. Таке, мына мен 50-ге чыктым. Коркпо. 49 сайлы болот экенсиң, вообще коркпо. Ана мына белиң бекем болсын деп кемер куртактым. Башыңан калпаган түшпөй аман эсен болсын деп анан мына камчыны дайыма кармап жүр илгертен кыргыз эли камчы менен башкарган. Аз күндө шеф Америкага кетем деп атат, өзүң шеф болосуң. Анан бул камчы менен кимди чабарышты өзүңүз билесиз. Ушул өнөр сыйлап келген менин бир туугандарым, менин досторум, баягыларды жакшы көргөн инсандар, сиздерге чоң рахмат, чын жүрөгүмөн ыраазычылык билдирем.